25. januára 1946 oddiely poľskej armády pozostávajúci zo 120 vojakov vstupujú do Zavadky Morochovskej. Značná časť obce je vypálená. Obeťaví sú desiatky ľudí, vrátane žien a detí. Počet obetí je podľa dostupných zdrojov od 64 až po 78 zabitých. Poляci zabili, no навіть мою бабцю забили. Бо було так, що, кажуть, військо йде, а ми ще переховували, моя родина переховувалася там на границі, а тут військо звідти йшло з Мокрого до Морохова, а мама прийшли собі взяти трохи їдла, щось такого. І бабця були вдома, і мама моя. Почали, кажуть, що військо йде, і мама почали втікати. А бабця каже, а я ще десь тут сховаю, то і добре буде. І мама пішли на таку горку, там люди почали до лісу втікати. Там під самим лісом був такий дім, і вони до того дому, а жовнір один на коню за ним, а теж там. Але мама без вікна і до лісу втікли. І потім вертаються додому, як вже військо перейшло, а бабця на підлозі, голова на тим, що так їх забили. 3 бабих туди забили, такі старі, що не втікали. Zločin bol spáchaný s osobitnou brutalitou, keď obete boli pred smrťou často zmrzačené a mučené. Útoku velil podplukovník poľskej armády, sovietský dôstojník Stanislav Pluto. Ten istý deň vojaci 34. pešieho pluku podplukovníka Stanislava Pluta obsadili aj nedalekú obec Karlikov. Tu vypálili 11 domov. Za obeť im padlo 14, podľa iných zdrojov aj viac miestnych obyvateľov. Už 23. februára Stanislava Pluta rozkazom velenia poľskej armády číslo 54 vyznamenávajú strieborným krížom za zásluhy. 28. marca sa jednotka 34. pluku objavuje po druhýkrát v Zavadke Morochovskej. Vojaci zabíjajú ďalších 11 ľudí. W 1944 roku Związek Radziecki narzucił Polsce nową granicę. To jest mniej więcej ta granica, która jest obecnie. I tutaj początkowo polskie władze komunistyczne, działając zresztą w porozumieniu z władzami radzieckimi, ostatecznie przybrało to charakter dosyć brutalnej akcji wysiedleńczej, nazywanej przez Ukraińców akcją Rzeszów. Ta akcja wysiedleńcza ciągnęła się gdzieś do końca roku 1946. 5. apríla 1946 rozkazom veliteľa vojenského okruhu OV číslo 5 generála Mikolaja Prus-Vieskovského zriaďujú operačný zväz poľskej armády, operačnú skupinu Řešov. Jej hlavnou úlohou je vykonať vysídlenie ukrajinského obyvateľstva, rozbiť jednotky ukrajinskej povstaleckej armády a zároveň zlikvidovať civilnú sieť organizácie ukrajinských nacionalistov. Od 29. apríla po presune štábu do Řešova je veliteľom skupiny brigádny generál Ján Rodkievič. Podľa plánu armádnej skupiny VKB Řešov majú byť zlikvidované sotnie Kurlaka Vorona a Kureň Zalizniaka. Avšak až 2/3 síl velenie skupiny prideľuje na deportáciu obyvateľstva ukrajinskej národnosti. Boji proti UPA a presídľovaní ukrajinského obyvateľstva má pomôcť aj československá operačná skupina Oceľ, neskôršie premenovaná na skupinu Teplice. ...13. apríla 1946
Počas akcie Řešov jednotky poľskej armády znova obsadzujú obec Záwadka Morochovská. Tento raz im za obeť padá 6 civilistov. 30. apríla 1946 všetci preživší obyvatelia obce dostávajú rozkaz na odchod do Sovietskeho zväzu. Ide o 73 ľudí. 28. apríla 1947 v rámci operácie Wisla deportujú posledných 15 Záwadčanov do Slieska. Tým sa definitívne končí existencia dediny Záwadka Morochovská. Čo sa týka likvidácie nepriateľa, operácia Řešov nepriniesla očakávané výsledky. 31. októbra 1946 armádne velenie, vidiac neúčinnosť svojho konania, rozpúšťa operačnú skupinu Řešov. W miejscowości Mokre koło Sanoka na cmentarzu grekokatolickim znajduje się grobowiec żołnierzy Ukraińskiej Powstańczej Armii. Oni zostali tutaj pochowani w latach 80. bodajże. Po wojnie ich komando stacjonowało tutaj w okolicznych lasach i zostało wtedy wymordowane, ale jeden tutaj właśnie z sąsiadów, który przeżył, pochował ciała swoich towarzyszy w lesie, a potem po zakończeniu wojny w latach 80. właśnie przeniósł ich ciała bez ekshumacji, tak jak one były tam zachowane w lesie, do tego grobowca, który znajduje się teraz właśnie na tym lokalnym cmentarzu. I na tablicy nagrobnej są wypisane imiona, nazwiska i pseudonimy tych żołnierzy oraz oddana im cześć za walkę o niepodległą Ukrainę. Oprócz Záwadki Morochowskiej takim przykładem ataków na wsie ukraińskie dokonane przez wojsko polskie to jest Gorajec, Nowy Lubliniec, Stary Lubliniec, gdzie życie straciło również ponad 100 osób ludności cywilnej. I mamy do czynienia również z napadami polskiego podziemia niepodległościowego i tutaj takim przykładem właśnie jest miejscowość Pawłokoma, gdzie zabito ponad 300 Ukraińców. Pozostałe, które przeżyły, jakby zmuszono do przesiedlenia się na Ukrainę radziecką. Zresztą to wydarzenie w Pawłokomie zostało upamiętnione pomnikiem, który został odsłonięty przez prezydentów Polski i Ukrainy, Lecha Kaczyńskiego i Wiktora Juszczenki. 7. júla 1946 obec Vetlina obsadzuje poľské vojsko. Takmer všetkých jej obyvateľov deportujú. Przyszło co przyszło w latach powojennych, no i wtedy zostali wysiedleni na zasadzie takiej, dobrowolnie miało przejść na ziemię wschodnie, a później ci ludzie, którzy się nie godzili na to, no to się chowali po lasach, po tym, żeby myśleli, że przetrwają to wszystko, że to będzie tylko raz. Ale to się później, ci pozostałości, co ludzie pozostali, następne tury, no to już na ziemię tak zwane odzyskane polskie.